Translated sentences. Prevod rečenica. Molim te, dodaj mi taj kaiš. Give me, pass me that belt please. Ne sviđa mi se ovaj kaput. I don't like this coat. Mine minđuše su tako lijepe. Mia's earrings are so pretty. So beautiful. Moja majka ne voli da nosi dukserice s kapuljačom. My mom doesn't like wearing hoodies. Ne mislim da su oni lijeni, to samo tako izgleda. I don't think that they are lazy, it only looks like that. Ko je taj čovjek sa žutim naočarima za sunce? Who is that man with yellow sunglasses? Moja sestra nije stidljiva. My sister isn't shy. Moji prijatelji ne nose patike sa vezicama. My friends don't wear trainers with laces. Da li te ona zove na svoje žurke? Does she invite you to her parties? Svakog dana, kada vidim Mariju, ja se osjetim postiđeno. I feel embarrassed every day when I see Marija. Svake godine čekam ljetnje mjesece i ljetnji raspust. I wait for summer months and summer holiday every year. Moj mlađi brat je uzbuđen kada vidi Novaka Đokovića u Tivtu. My younger brother is excited when he sees Novak Đoković in Tivat. Skoro uvijek one provode vikende na biciklima. They spend the weekends on their bikes almost always. Ta osoba pored tvog prijatelja je moja omiljena poznata ličnost. That person next to your friend is my favorite celebrity. Pogledaj, ona izgleda kao neko ko je veoma sebičan. Look, she looks like someone who is very selfish. Tvoja karirana košulja je kod mene. Your checked shirt is at my place. Jesi li iznenađena? Are you surprised? Ja ne mislim da su medvedi opasne životinje. I don't think that bears are dangerous animals. Ta ptica ima veoma duga krila i lijepo perje. That bird has got very long wings and beautiful feathers. Morske životinje su moja omiljena vrsta životinja. Sea animals are my favorite kind of animals.